Tare. Ma, yak yuk selagi tanghala hamui thokjak khana. Chwng mui songma rok ba thokya ta. Ta mui bwkcha chawi ni ai di borok khe thai maliya. Kaisa kok hai wng tongkha, khairokma siyansa, o drugs chanai rok je mane center rogo mai charijakma rok omo hai no wng tongo. O khairokma siyansa. Instagram o kisa sad song riwi se upload ma khaijinai, o mai ma chaya chaya ba mui rok ma chai tongo. Hello guys, tini samung rani ang omo khaimang pailaiya. O saka o khe khana o se khasinai. Ani hatina rok kak tongbaikha pura ignore khaidi norok omo watwi siprakmani bagwi. Hwnkhe haising kwrwi kha hinwi ni thena nango omo ha bai simi theka hwnkhe kak bwla. Haising bai theka khe kakya hinwi ni omo hai khe somoi bo kwrwi kho hwnkhe ba. Ang para thang phaimani. Lepana somoi kwrwi kho hwnkhe. Ayang phaiwi kairibaimani komo. Omorok jekhon tei kwbangma wngwi thangbai phuru khe, omo khe tamjani khum bo ang saimanya buduk jatno. Omo khe Aparajita da hwn tamjani. Yang khe money plant. Oro kwchwng bai khe naithok glak da, sorry guys. Baikha guys, cutting khaima rok phunukjakliya ta norokno. Miya ri phaima se omo miya sarigo. Miya sarigo no rawi sumkha do kisa. Hwnkhe tei bara hwnkhe tini tabuk subkha ta. Subailiya hwnkhe miya horo. Risa chikonni bagwi side o jora ma rikha eko oro o. Yong bwrwini tamo ani ya. Buini no kaisa yong kwlai ta parani bo subri phaimani. Gola rok ma hai jat khe se ridi hinwi wngkha ba kiting jat khe. Good morning guys, omo hwnkhe ani phungni mui eko muya rwgwi tonjak miya o tongmani. Mo mangso miya tongmani no hwnkhe fridge o dai tonkha ta. Mui tongo hwnkhe ba hwnkhe tini phung songjak sinai hinwi. Tini phungni muya ni omo hwnkhe. Mokol rok bunjak hai wng tong thuma bwchamani. Mwkhang suya ang. Ignore khaidi norok guys. Ani ukulukno wngkha botolok nukmani. Amo bwrwi phai waisa waisa nwnglaikha hwnkhe. Khitari ta ton toni o bwrwi bati boknai rok twlango hinwi ignore khainai norok. Hwnkhe tabuk ang mosola rok gudugana, mosola rok guduk baiwi mui songnai ta, maile songna nangya mui sono. Hwnkhe norok bai malai ano nai tongdi. Tamo khai ang tini. Hello guys. Omo ri bara tongmani. Omo sunani bagwi ragrana kho tabuk buini ya ani no omo. Hwnkhe rabai norokno phunukgano. Swi bo song tongo. Ang ri tangna hwnmani tangliya. selogwi tongkha. Hwnkhe tabuk ri bara tongmani ba omo waisa phuru supmani ri bara tongkha ta anino, hwnkhe mono tabuk kisa swkno aswkno tei bara kwrwi do, omono pura soto ri ang supnai. Ani khe kunu map mup hin nangya ang. Ani nijini bwla haino rio ang. Kotor khaino su ta ang suphuru bo. Mane rao ta. Hinkhe norokno rabai pai phunukgano. Omo pai khe tei kaisa ranai. Duita tong. Amo phunuknai ang. Good morning, guys. Uphru kisa, uphru kisa khaise vlog khaima tongsio, ek logi khaima liya, somoi kwrwi haimang. Tabuk hinkhe ang bazaro thangwi tongo, Khasiamongol bazaro ta, omo hinkhe phung phungo no bazar wngo do, mwkhwtwng rok paigarana. Ongko budbar bai roibaro simi se wngo bwla bazar hinkhe mwkhwtwng rok kisa kwbang kwbang khe paima narugo. Nokni kunu khaibajaya phang. Tini khe ang saichung no wngkha. Kaisa nanu bai phai phaio ang do. Hinkhe bo hwnkha khe rega o thana nang bwla hinkhe dadu phaisio hinkhe o swkango bo ang saichung no phaisio. Tini bo ang saichung no. Saichung hinkhe kok mane salai salai kwrwi bagwi salai hai wng ta. Phungo mang bazar wngo, bui khe bazar se khai phaibaikha. Baksa rega choli tong bwla, rega thana rok hwnkhe dakti khaiya khe phaibaikha ta. Hwnkhe guys, ang bazar hati khai phaikha, tam tam tongkha phunuknai. Kangrong da hin, kangkulo da hin, samya. Chwng khe to kangkulo hino. Hinkhe muya tubukha ek motha, phantok kisa twi phaikha, sosa, sosa da hinkhe mo khira, amo tubukha hinkhe lephang, hinkhe mikhumu. Omono tini phungni moi hinkhe mikhumu bai sikamuk awandro chasinai. Sikamuk khe o dino tuma tongo ta. Tini to tubuliya. Lubiya rok tongo nogo mwkhwtwng alu rok bo tongo hinwi swng twi phaisio. Tei tubuliya ta. Omo to ri songchi. Kotok. Yang helem tongo ang. Hello guys, omo wngkha horni mai chai tongo, chabani se wng tongkha, yang hwnkhe mangso bazar no amo bo, yango eko nahakala yango kaisa nono kok swngnani nahare mui songwi mui kwtham. Kwtham ba? Kisa khamkha ta, khasrok khasrok hai se wng tongsio. Wngkha o bong mui khamkha na mo songniya. Kwkham bahai bo seya ta na. O gana aswk se bo mui songo do. Gana aswk se mobile nai se jokhon wng tong ta. Yang khe tamo sing kha mui khe kwkham. Bo songnai se bo samiya, hakchal tongnai se bahai mano. Mui kwkham kwrwi. Nokno phunukgwi ang karaya. Hey guys, muini colour tamo wngkha. Aswk to khamsukya do. Haiphano kisa le bahai wngkha. Omono kutukjakmani. Tabuk sesinai oro o. Seui fridge o dai kwlang sinai. Bishubar bai Shukrobar. Bishubar bai Shukrobar tamo? Lokar da? Tamni sa daily ni di bwla sa. Shonibar ni simi Budbar jora simi. Lebu tongmani, omo khe balok sukha tongmani o kainwi. Omo khe to swkang budbar tongmani. Balok sukha omo chajakya. Tai khe to chajakha. Tei khe to sosa da hwn, khira da hwn, sami ang. Aswk phunukliya no tak.